Ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынӕттӕ чи ныууагъта, уыцы адӕм райсдзысты цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры фыццаг хӕдивӕг Куыцыкты Анзор. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕйы хицауады кусӕг къорды ӕмбырды рахастой уынаффӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг 130 бинонтӕн цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты раттын. Уымӕй уӕлдай ма кӕройнаг цӕгатӕй ӕртӕ бинонтӕн. Ацы аз ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, уыцы адӕмӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 2 миллиард сомы. Уый фадат ратдзӕн 700 бинонтӕн цӕрӕнбынӕттӕ самал кӕнынӕн. Уыдонӕй ныридӕгӕн 540-ӕй сертификаттӕ райстой. 4 милуан сомы та рахай кодтой цӕгатаг адӕмӕн. Афтӕмӕй ӕртӕ бинонтӕ хӕдзӕрттӕ самал кӕндзысты. Афӕдзы кӕронмӕ ма рады баззайдзӕн, ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, ахӕм 500 адӕймаджы. Уыдонӕй дыууын сты цӕгатӕгты. После того, как проходит заседание правительства и граждане утверждены постановлением правительства, мы распечатываем жилищные сертификаты, и в соответствии с этими жилищными сертификатами гражданам поступают средства на блокированные счета. После того, как гражданин осуществляет покупку квартиры, эти средства разблокируются и поступают на счет продавца. По программе вынужденных переселенцев, если это один человек, он обеспечивается 33 квадратными метрами. Это все можно перемножить на стоимость, нормативную стоимость, которая утверждается Минстроем России, 48 тысяч рублей на квадратный метр.